Junta, building better Africa. Ndukulandireni nonse omvera mu nthawi ino ya kumadzulo. Lero lino ndakubweretserani nkhani yomwe ili mkamwamkamwa imene ikumveka kuti amakra apeza njira yoti akwanitse kumugwira kwa Bakili Muluzi TV. Nkhani imeneyi kodi ikuchokera patipati kuti aboma kapena kuti amakra apeza njira yoti amugwire kwa Bakili Muluzi TV pogwilitsa ntchito makampani ena amene ali akugana. So tiyeni tione tonse nkhani kuti imotani. Nkhani yonseyi ili apa monga mukuona pa dokumenti iyi imene amakra atulusa ahilemba muchizungu koma ineyo ndinguyitanthauzira mu chichewa changu komanso mosafuna kutengerani nthawi yayitali. Dokumenti iyi yapangidwa lero kapena kuti notisi yatulusidwa lero lino pa 14 January mchaka chomwe chino cha 2025. Apa kwambiri akukamba zonena kuti amakra apeza mashini ndipo mashini amenewowo ntchito yake kuzikhala kukwanitsa kuona kuti nkhani imene ikupanga trends pa social media ndi iti. Nkhani imene ili common kwambiri, nkhani imene ikukambidwa kwambiri ndi itiyo pa social media. So iwo cholinga chawo chimene akufuna kupezera mashiniwa ndichonena kuti akwanitse kudziwa kuti munthu woyambirira amene wabweretsa nkhaniyo pa social media ndi ndani, kapena kuti munthu woyambirira amene watulutsa nkhani imene kupanga trend komanso ili yonyoza wina wake, kaya ndikunyoza boma kaya ndikunyoza neba, as long as neba yawadandaula iwo adzikwanisa kupeza munthu woyambirira amene anaponya nkhaniyo pa social media. So iyi tikayionesesa bwinobwino anthu amene akufuna kugwirizana nawo kuti akonze mashini amenewo ndi akugana. Ndi akugana. That means mayi munomo mulibe anthu amene angakwanitse kupanga zinthu ngati zimenezo. Ndiyeno tiyeni ndizumula pang'ono apa ndifanso kuti nokha muone kuti ndi ndalama zingati zimene amakra angapange spend kuti akwanitse kuyikisa mashini amenewa m'malaimo. 1.5 million United States dollar. Apa tusuti tukambasa mawaja koma tukambasa United States dollar imene ndalama yochuluka ndithu. Komanso akusonyeza unena kuti ngati inuyo mukuchimva kuti ena ake akunyozesani, ndeno mukufuna mutawasumira mukhale ready ndipo mukhoza kuwasumira. Ndi pamene mukupanga zokasumazo mukuyenera kuyenda bwanji. Kuyenda kwake akunena kuti mukhoza kupita ukapeza amakra kamba mashini amene akufuna kuyikisa akhala nako kuthekera kuti iwowo akwanise kuona kuti munthu woyambirira amene anabweretsa nkhaniyo pa social media ndani, anagwiritsa ntchito TikTok, anagwiritsa ntchito Facebook, koma munthu bewa amene ali woyambirira iwowa ndi mashini amenewo akwanisabe kumudziwa. Okay, so pa nkhani imeneyi akunena kuti kuyambira pa 27 January mchaka chomwe chino mukhonzapo kukhala hede kumakasuma ngati ena ake akulankhulani zosakhala bwino kudzera pa social media. So pakali pano fandi kuoneseni kuti amawe ena ayilandira bwanji nkhani imeneyi. Tikayang'ana papa pali ena akunena kuti basitu atawagwira. Okay, koma comment imeneyo sikugwirizana ndi nkhani. Pano pali yakuti akuna amatu ife tizitukwana ndipo sitingasiye akupangira izi kumuteteza chikwera
I'm very sure kuti amafuna anene kuti chakwera ndi ana amathupini hamva nafe madzi. There, pali wina apa kuti I'm indebted to this unnecessary control. Tingogulitsa dzikoli ndalama zoti gawane aliyense aone kolowera. Kuti akanangogula chimanga anthu azidya forex iyi kuonongera zinthu za very pathetic. Neno pali page ya kuti Mambochi 24/7 wachifundwa timasulire ife ambiri ambali za uku. So tikapita pamene tikapezamo ndithu ife timati mwina bora kumene kuzamveka. Akuti boma likufuna kugula makina kunja kugana othana ndi anthu omwe amafalitsa uthenga wabodza pa internet ndipo ndalama zomwe zikufunika ndi zomwe alemba pa menepo. Ndalama yake ndi yomwe ija 1.5 million United States dollar. So winanso awuzati akuti kuyambira lero apeza kampani ya kugana ipanga install system kuti aziona amene akufalitsa nkhani pa internet kaya zabodza azidziwa yemwe wayambitsa kudzera pa makina amenewo. Ne mutu wa nkhani akufuna athane ndi Bakili Muluzi. So tikaonesesa izi kwambiri akufuna kulimbana ndi onse amene amafalitsa nkhani pa social media. Apa tikukamba za Bakili Muluzi TV, tikukamba za Limpopo FM, gulu yace na Montanha wa DJ Rufeyo, komanso kuli ena ngati Pastor Chitembo, Pastor Shumba, system yawo sangangonena kuti ayi tibweza system imeneyi yolinga yoti tilimbane tikwanise kugwira anthu amene amakamba kwambiri nkhani za ndale na koma akudzerano kulinga tikungozungulira. I hope mutaonimvesa imene ndathaula. Akungozungulira mapointi yawo enieni akufuna kuthana ndi gulu la Montanha, Pastor Shumba, Pastor Chitembo, Limpopo FM, DJ Munyanane, komanso Karanga Boys, kuli Sapitwa FM. Atangora amene ndi amene iwo akuapanga target ndithu pa chimashini ngati chimene chije. Winanso ndi wada cholinga chawo akungofuna kuberapo ndalama. Even maiko olemera akuvutika ndi nkhani zabodza pa internet iwo osagula mashino ngati alipo udi bwanji. See? So iyi nkhani ngati zimene akulimbana nazo amakra si nkhani zonena kuti iwo bweza kwene akulimbana nazo yayi. Izi ni nkhani zoti angakhale maiko ena amalimbana nazo koma sukuti zimafika ngati mene kumayo kunoko zimachitidwira iya kumayo kunoko timawonjeza. Okay, so pa nkhani ngati yomweyi ndikuonapo ngati uyusoyo m'bale wathu Alex akamangila akufunanso talimbana naye ndithu. Komanso kuli m'bale uyu Morton Bahaya akufunanso talimbana naye chifukwa choti mkulu amene nthawi zina amabwera ndi nkhani zake zambirimbiri zodzudzula boma. Amakhala nazo ndithu ngati chonchi nkhani ngati izi zimene zimadoja boma. Akufuna talimbana ndi anthu ngati amene wawa ndithu. Okay, achina Boni Kalindo boma ikungolimbana ndi zinthu zonena kuti zopanda phindu. Afuna aononge ndalama pa zinthu za ndalama zoti zikanatha kuthandiza dziko lino. Koma akutenga forex ndikuitulusa chonse dziko lino likuvutika kale kusowa forex. Zinthu zake za so iwowa amasuke angonena kuti yayi amene tikumufuna koma uyu Bakili Muluzi TV akufuna atapeza mkulu ameneyi ndithu. Chabwino ndisire pompo koma ndikambeso za nkhaniyi. Mzimayi amene anaomberedwa upolisi uja kodi iwowa ngati akufuna kufufuza bwanji
bwanji osamalimana ndi nkhani ngati zimenezi zimayo chawamberedwa kapena kuti wavulasidwa bwanji osafufuza nkhani ngati zimenezisi bwanji osafufuza za ndege ija panopa report ya ndege kulizi kwibekena kalikonse yayi koma akufuna alimbane ndi wa Bakili Muluzi TV ajina Limpopo FM afuna alimbane ndi anthu onena kuti iwo palibe chimene amalakwa koma amangopanga report izinthu zimene zili pa ground. Okay, akufuna alimbane ndi anthu amene akutitsekula maso, akufuna kulimbana ndi anthu amene akumatipasa chilungamo, kumatidziwitsa zimene zikuchitika m'dziko muno za tsiku ndi tsiku. Apapa tinabesa voti lathu, tinavota chifukwa cha slang, tinavota chifukwa cha mapusha, tinavota ndithu ifeyo tinapusa povotapo chifukwa chonamizidwa mzinthu zazing'ono. Motero amayi anzanga ndikuchenjezani kapena ndikupemphani, tsiku lovota likafika kavoteni mwanzeru, mukavota mopoyera. Kapena tikavota mopoyera ndi zakaso 5 tikuvute kaso tikukanda tikulira ndawa mafuta avuta iwo akwaniso eza tani mafuta bwinobwino ife tikuvutikabe. So kuti zisapitirire izizi tiyeni tikavote wanzeru. Ndisire umepa pangani subscribe, pangani follow kuti khaliye limodzi pa programu yathu ya mphawi zonse pa garaundi. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.